So you wan come know, this BMI, e dey normal, abi e dey abnormal? You dey get the picture so? So we come go now, make I come show you something. If you wan calculate your BMI, e get two things wey you must know. BMI, we dey call am body mass index. I dey do live session some days ago. Na somebody come online, come dey ask me say, "Doctor, see my weight. Abeg, I want to reduce my weight." Na I ask am, "Before you go try to dey reduce your weight, wetin be your BMI?" He say, "I no know wetin be BMI." I say, "How you no go know? So wetin you wan come reduce?" Because you must know your BMI to know whether you dey overweight or whether you dey obese. If I ask you now, you know your BMI? You go dey look me. BMI go help us know whether you dey normal weight or you dey underweight or you dey overweight or you dey obese. E get people, dem no even dey normal, dem dey underweight, yet dem wan go dey reduce weight. How now? So BMI go really help us to know whether you dey within the normal weight. Remember, like I go always tell you, this page o, na for educational purposes, and we dey make health education as simple as ABC. Please pay attention. This BMI, e get one small area wey be say for us wey dey medical field, we dey sabi challenge am. We tell am say, "Omo, sometimes this BMI no dey correct." Example, like people wey dey carry iron, wey dey gym, people wey dey exercise. Those people, you no fit use BMI for them. You understand? Because dem get muscle. If you go do BMI for them, you go see say dem dey overweight, but they are normal. You understand, abi? So how to calculate your BMI? If you wan calculate your BMI, e get two things wey you must know. Number one, you must know your height. If you no know your height, forget. Just go, just travel. You never ready to know. So you must know your height. And your height, you go calculate your height. Your height no go dey in feet. Your height no go dey in centimeters. Your height must dey in meters. So let's say you calculate your height, eh? Your height na 1.7 meter. 1.7 wetin? 1.7 meter. So if your height na 1.7 meter, e mean say you go come multiply that 1.7 by 1.7 two times. I wan do calculation for you now. So let's say your height now na 1.7. You say 1.7 times 1.7. That is wetin? 2.89. That one don dey. Don keep am aside, 2.89. You come go check your weight. Your weight must be in kilograms. So let's say you come check your weight. Your weight na 78. 78. That's in kilogram o. You go come say 78 divided by 2.89. You don see am, abi? Wetin e show you? Omo, e show me something o. 78 divided by 2.89 na wetin? 26.98961, dey long number. That is 26.9. Na the BMI of this person is 26.9. So you wan come know, this BMI, e dey normal abi e dey abnormal? You dey get the picture so? So we come go now, make I come show you something. If you wan know whether you dey among normal BMI, your normal go be 18.5 to 24.9, normal weight. 18.5 to 24.9, normal. Meaning say less than 18.5 na underweight. So if you check your BMI and your BMI na less than 18.5, omo, you dey underweight o. I no wan hear you tell me say I want to lose weight. You understand? Good. Now, if you come check, e come dey above 24.9, e come dey 25 to 29.9, overweight. So this one wey we check, the person dey overweight. So 25 to 29.9 na wetin? Overweight. Then from 30 and above na obese. That one we get obese type 1, obese type 2, and morbid obesity. So I believe say I don show you, abi? To know your BMI, you go need to know your weight and you go need to know your height. Your height go dey wetin? In meters. 1.7 times 1.7. Then, sorry, whatever your height dey, you go do am, you go times am that same number. That number, you come carry am go where your weight dey, you come put am under, you come divide am. So everybody now wey dey watch this video, make we do something. Go and check your BMI and post it under the comment section here. Just go check, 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 put am. Even if I no respond, because so many comments go dey, I might no respond. But at least I go know say you don understand am and you don do am. Make we do am, abi e make sense? Good. So everybody, assignments. Let us go and check our BMI. Join my live sessions, ask me your questions, and I go respond to you. Abeg, I no dey give my number online. Click on the link for my page if you wan follow me talk one on one. Book a consultation and we go talk from there, but you go pay for the consultation. Like I dey always talk, good life na wetin? Good life na sense. Abeg, share this video, like and comment, make other people come learn. I go see you later. No go anywhere.